on va traiter une autre partie de la conjugaison pour le futur antérieur de l'indicatif. Pour le futur antérieur, est-ce que c'est un temps simple ou bien un temps composé? Est-ce que واش هو زمن بسيط ولا زمن مركب؟ خديجة. Le futur antérieur واش هو زمن بسيط؟ شنو هو زمن بسيط؟ c'est-à-dire واش كنصرفوا فيه غير فعل واحد ولا جوج الافعال؟ ou bien temps composé كيكونوا فيه جوج ديال الافعال. دونك فوالا جو سي با ما عرفتش واش هو زمن بسيط ولا زمن مركب. Le futur antérieur. Oui خديجة. زمن مركب. Est-ce que c'est un temps simple ou bien un temps composé? Composé. C'est un temps composé. Oui. Pourquoi? C'est le futur. C'est un peu le futur antérieur composé. Le futur الزمن اللي بسيط قدامه غيكون futur simple. Oui, Amine. Le futur antérieur, est-ce que c'est un temps simple ou bien c'est un temps composé? Pourquoi composé? Les mêmes. Parce que le verbe, il conduit. Tu peux parler en bnara, pas de problème. الأفعال تتصرف في المستقبل. المستقبل. المستقبل هو الفيتشر والانتيريور. المستقبل قريب. يتصرفوا فيه الأفعال. Oui. Temps composé. Pourquoi? علاش لماذا هو temps composé? استخدموا فيه مساعد. Oui. يتصرفوا فيه الأفعال. Composé ou bien simple? Pourquoi? لماذا؟ احنا عرفنا التعريف مي علاش؟ لماذا سميتو composé؟ Mademoiselle, composé ou bien simple? Pourquoi? لماذا؟ علاش كنصرفو فيه؟ Regardez. Pour le futur antérieur. Pour le futur antérieur, c'est un temps composé. مركب علاش؟ مركب من جوج الافعال. Parce que, pourquoi لماذا؟ Parce que on conjugue deux verbes en même temps. Soit l'auxiliaire être ou bien l'auxiliaire avoir, plus le participe passé du verbe de l'action. Soit l'auxiliaire être ou bien l'auxiliaire avoir, plus quoi? Plus le participe passé. Par exemple, Anna, je vais vous dire que demain, j'aurai acheté, ou bien j'aurai acheté, comment dire, un nouveau téléphone. J'aurai acheté. Le verbe, où est le verbe? Le verbe acheter. Où? صرفناه في le futur antérieur. Même صرفناه مع avoir. Avoir فين مصرفها؟ في le futur simple. كناخدو يا être يا avoir معامل كنصرفوه في le temps simple plus le participe passé. Donc j'aurais acheté une ballon. J'aurais acheté une nouvelle, d'accord, blouse. Je vais acheter, comme on dit, foulard. N'importe. Donc voilà, j'aurai. Pourquoi Anna? Je vais utiliser ou bien conjuguer le verbe acheter à avoir. Le verbe acheter, c'est un verbe d'action. D'accord? C'est un verbe d'action. يعني ماشي على هوانا. مرة نصرفو مع être ومرة نصرفو مع avoir. لا. كنصرف أنا داك acheter ولا manger ولا danser ولا sortir ولا هذا مع être ولا avoir. Ça dépend داك الفعل. اللي هو chanter ولا manger ولا sortir ولا tomber واش هو verbe d'action ولا verbe d'état. Il est quel? Je vais vous écrire. Mais Anna, quand je vais vous poser la question, il faut me répondre correctement. غادي نكتبها قلتها oralement و je vais d'accord écrire sur le tableau. Mais نعاود نسولكم مرة أخرى il faut me répondre correctement. أشنو قلنا؟ ياك نصرفوا الأزمنة المركبة les temps شكون هما composé. شكون يكون عندنا؟ كنصرفوا اش؟ كنصرفوا
On conjugue. On conjugue quoi? On conjugue deux verbes. Choix. Être. Être plus le participe passé. Si, meda, si, ida, si, le verbe d'action, si le verbe de la phrase d'action. ديال l'action. عندنا être إذا غيكون عندنا data. Avoir verbe ديال la phrase اش كيكون عندنا d'action. ملي كيكون عندنا الفعل اللي كنصرفو حنا في الجملة هو verbe d'action اوتوماتيكمون كناخذو معاه avoir. كناخذو معاه avoir. هذاك avoir فين كنصرفوها؟ كنصرفوها في الزمن الباسي. ولا كان عندنا لو فيرب ديال لاكسيون ديالها شنو؟ فيرب داتا كنصرفوه مع اتر. شكون اللي ما فهمش نعاود نشرح. Tu as compris؟ ملي كيكون عندنا الفعل ديال الجمله هو فعل الحاله. في هذه الحاله اوتوماتيكمون بحالاش هذيك راه ديجا كنا درناهم لونسومبل ديال لي فيرب داتا. هذا كناخذوا الجمله دوك الافعال بجوج كناخذوا اتر مع الفعل ديال الجمله. يا اشوتي يا جو سي با مونجي يا اونتري يا سورتير. باغ كونطخ منين كيكون عندنا لو فيرب ديال الجمله داكور هو فيرب داكسيون كوم مونجي. مونجي سي ان فيرب داكسيون كنصرفوه مع افوار. هذاك افوار فين كنديرو؟ كنديرو بحال هنا في الحاله هنا في الباسي في الفيتور اونتيريور غنمشيو نصرفوه في الفيتور سامبل وكنديرو معاه البارتيسيب باسي. البارتيسيب باسي ديال سيرتو ديال البروميير جروب راه كيكون ساهل دائما كنديرو ديك او اكسون في الكتاب. Donc voilà, regardez le futur antérieur de l'indicatif quand l'utiliser. متى يعني إمتاش؟ إلا عقلتو داك النهار راكم ديجا جاوبتكم على هاد الجملة. قلت لكم عندنا le futur antérieur وعندنا le passé antérieur وعندنا le plus que parfait. ثلاثة ديال الأزمنة مركبة مالهم. إمتاش كنصرفو فيهم الأفعال؟ ضروري خاص يكون معاهم le futur antérieur، خاص يكون معاه le futur simple. Le passé antérieur خاص يكون مع الباسي سامبل والبليس كو بارفي خاص يكون مع الامبارفي. اذا انا فيتور انتيريور الباسي انتيريور البليس كو بارفي ما كنبقاش داير معامل. ان فوا كتكون عندي جمله في المستقبل وديك الجمله كيكونوا فيها جوج ديال الافعال. جوج ديال الافعال داكور. شنو هما جوج ديال الافعال؟ مثلا نعطيو حنا بالعربيه بحال صلاه هذا العيد الاضحى. الاضحى شنو كنديرو؟ عندنا جوج ديال الفرائض. الفريضه الاولى هو اننا كنمشيو نصليو داكور اقامه الصلاه في المصلى. تنهضروا على صلاه العيد حيت كاينه صلاه العيد راها فرض. يعني كاينه اقامه الصلاه. شنو هو الفرض الثاني اللي كيجي؟ الذبح ديال الاضحيه. اذا كاينه اقيم الصلاه دونك جو في بروندر لا بريير. اي دوزيام فيرب هي دو بورجي لو موطون. يعني عندنا دو فيرب عندنا ولكن واش مرتبطين مع بعضياتهم ولا لا؟ الصلاة مرتبطين حيت من ورا الصلاة مباشرة خصنا نذبحو. إذا واحد غنصرفوه في الفيتور سامبل والفعل الثاني غنمشيو نصرفوه في الفيتور اونتيريور. داكور. لي دو فيرب كتكون عندهم اون ريلاسيون ما بيناتهم يعني واحد مكمل الآخر. Donc vous avez compris dans quel temps on utilise le futur antérieur. Donc voilà, le futur antérieur est utilisé. ها هو حنا دابا نيت regardez. اي utiliser دابا هاد اي utiliser شكون يقول لي اينا فيرب وفاش نصرف؟ Utiliser. لو اينا فيرب ديال الجمله Utiliser. Non, utiliser. Le futur antérieur est utilisé. Utiliser. Premier point. لو فيرب utiliser. دابا لو بغينا نقول انا سولتكم اينا فيرب في هاد الجمله نصرف Utiliser. هو لو فيرب utiliser. مع من نصرف؟ Être. نصرف مع être. اذا فين نصرف اين طون؟ Participe composé. Non, le passé composé. باش عرفنا الباسي كومبوزي. غنشوف غير هادي هو اتر. هادي شنو هي؟ هي افو هي اتر باش نصرفها باسي في البريزون. هادي اتر في البريزون وزدنا عليها البارتيسيب باسي ديالها اش ديال لو فيرب حيت البارتيسيب باسي
لا يتغير في جميع الأزمنة بحال كيبقى. Alors si vous avez l'application d'abord, je vais vous montrer. Vous avez l'application. Utiliser, si le verbe utiliser, donc voilà, conjugué au passé composé. Conjugué au passé. Donc il a vraiment il a fait le verbe utilisé du premier groupe مصرف لنا في le passé composé مع être avec le futur simple. إذا شدينا حنايا عندنا هاد comment dire être صرفناها في البريزون زدنا عليها البارتيسيب باسي ديال le verbe utilisé avec le futur simple. يعني هذا ضروري كيف ما قلت لكم ليكزامبل ديال العيد كنمشيو نصليو هو الاول يعني فعل. كاين عندنا الفعل الاول هو اقامه الصلاه والفعل الثاني هو ذبح الاضحيه. دونك فوالا كيتصرف لينا مع لو فيتور سامبل pour exprimer لماذا une او antériorité. شنو هي antériorité؟ واحد متداخل مع بيناتهم. دونك le premier comment dire temps c'est le futur simple et le deuxième temps c'est le futur antérieur. Exemple, quand j'aurai eu des vacances, je serai moins fatigué. Quand j'aurai eu, qu'est-ce que ça veut dire j'aurai eu? فين نصرف هذا le verbe؟ إنا verbe وفاش نصرف تما؟ futur simple. إنا verbe هذا إنا verbe نصرف هنا هذا الجملة. Quand j'aurai eu بعدا عندنا الفيتور اونتيريور حيت عندنا جوج الافعال هنا ياك هما جوج. عندنا لوكسيليير افوار avoir زائد لو بارتيسيب باسي. هاد ديال منين؟ ديال être. هو الا بغينا نقولوا اين فعل مصرف هو لو فيرب être مصرف لينا في الفيتور antérieur. quand j'aurai eu عندما مني كتكون عندي العطله. quand j'aurai eu des vacances les vacances اللي غنقولوا حنا راه باقيين دابا ما وصلوش لينا مازال حتى لو des vacances je serai moins اصبح يعني كنكون شنو كيفاش كنكون فاتيغي بزاف. اذا عندنا جوج الافعال هنايا. الفعل الاول هو être مصرفينه فيتور اونتيريور حيت عندنا ملي كنقولوا اونتيريور هو زمن مركب. ها افوار اوكسيليير ها البارتيسيب باسي ديال être. الا بغينا نقولوا ان فعل ديال الجمله هو être. je serai moins fatigué. هاد je serai راه هو لو فيرب être مصرف لينا في الفيتور سامبل. être ou futur simple. action ou situation يعني متى كنصرفوا حنا واحد الفعل في الفيتور انتيريور ملي كتكون عندنا واحد لاكسيون. شنو هي اكسيون؟ واحد الفعل مالها اكسيون او سيتي اولا واحد الحاله achevé dans le futur يعني كتكون عندنا واحد الحاله اللي كتسالى. شنو هي achevé؟ سيتادير ما كتبقاش دونك كتسالى termine. achevé dans le futur. avant la nuit. avant la nuit دابا حنا دابا باقي مثلا la nuit ما جاش لا هنا par exemple l'après-midi. avant la nuit il aura trouvé le cambrioleur. et il aura dans ce cas là هنا عندنا comme on dit on n'a pas le verbe très simple comme on dit le futur simple mais on a une seule action عندنا ولكن هذيك l'action achevée. avant la nuit il aura trouvé le cambrioleur. عندنا le futur simple هنا ما عندناش mais l'action c'est pas le passé composé هنا عندنا le futur antérieur. هو le futur إنا جمل إنا فعل مصرف هذه الجملة. le verbe trouver فاش مصرف؟ futur antérieur. شدينا avoir درناها في الفيتور سامبل وزدنا عليها البارتيسيب. هذا كيتسمى البارتيسيب باسي وهذا كيتسمى avoir او فيتور سامبل. quand وكذلك إذا ça veut dire cambrioleur. le cambrioleur de la nuit c'est-à-dire la nuit est-ce qu'elle a terminé ou non? elle a terminé jusqu'à voilà on a je vais vous donner une explication. action ou situation achevée dans le futur يعني la nuit ما كتبقاش عندنا la totalité ديال le jour. donc voilà إلا واحد لو طون déterminé. إذا قلنا باش نصرفوا حنا واحد الفعل في الفيتور انتيريور يا كيكون عندنا الفيتور سامبل مع الفيتور انتيريور او بيان كيكون عندنا واحد لاكسيون اخرى شنو هي اللي هي تيرميني مي دون لو فيتور.
وكذلك عندنا واحد الحاله اخرى كنقدروا نصرفوا فيها حنا الفيتور اونتيريور شكون هي ايغالمون بوغ انديكي باش كنبغيو نشرحوا نقولوا ماذا qu'une action واحد لاكسيون كوم ou un événement يعني واحد الحدث مالو passé des a encore de répercussions dans le présent هو واحد الحدث فات ولكن باقي الاثار ديالو في البريزون. Ou pour faire un bilan. Qu'est-ce que ça veut dire un bilan? On dit, regardez on parle pour le bilan de la comptabilité. Et aussi quelqu'un qui passe chez le médecin une fois par an. Et la plupart du temps, quand on trouve des gens, surtout les personnes âgées, الناس اللي كبار في السن كيمشيو مرة في العام الطبيب كيدير واحد لو بيلون على الجسم ديالو كامل. كنهضروا على البيلون دو كونتابيليتي، كنهضروا على البيلون ديال لا سونتي، كنديروا على البيلون ديال لو جور، شنو درتي في النهار كامل، يعني عطيني البيلون لا سيتوياسيون ديال لو جور. دونك سا ديبون هذيك كلمة بيلون راه عندها واحد دي سونس لارج. Son mensonge aura perturbé toute la classe. Son mensonge. Donc voilà qu'est-ce qu'on dit son mensonge. Oui. Aura. Voilà quel aura ماذا؟ إذا ديك aura فاش نصرفها؟ Perturber. Qu'est-ce que ça veut dire? Perturber toute la classe. Aura futur simple. Oui. Et perturber le participe passé. Toute la classe. Donc regardez quelqu'un qui toujours fait le mensonge et le professeur ou bien le maître il a dit sans mensonge il est absent parce que sans mensonge. Quelqu'un qui est absent ما كاينش معنا شي واحد اللي كنهضروا عليه حنا دابا راه غائب تنهضروا على المونسونج ديالو. sans mensonge اش داير؟ aura perturbé. Donc avoir نصرفها في الفيتور سامبل و perturber هي le participe passé toute la classe. Cette année scolaire aura été un échec. Cette année scolaire donc aussi c'est qui le verbe هنا et qui est conjugué. Elle est conjuguée donc participe passé. comment? Aura avoir مصرف في الفيتور سامبل ويتم مصرفها في البارتيسيب passé. C'est هو كيتسمى le participe. Voilà. سميتو le participe passé. سميتو le participe passé. Donc voilà un échec. Sa formation. Toujours. Après je vais vous expliquer. Donc sa formation. Le futur antérieur. مالو هو l'auxiliaire être. داكشي اللي كتبت هنا. داك en résumé. شكون هو le futur antérieur؟ هو l'auxiliaire être ou l'auxiliaire avoir. يا كنشدو يا être يا avoir فاش كنصرفوه؟ futur simple. زائد le participe passé du verbe conjugué. ها participe passé، ها participe passé، ها participe passé، ها participe passé. يا être يا avoir. Ça dépend الجملة. واش ديك الجملة كتعبر لينا على verbe d'action ولا verbe d'être. Exemple. Donc voilà. Verbe conjugué avec l'auxiliaire être arrivé. Donc voilà comme je vais vous demander de prendre comme un exercice. De prendre ça. Qu'est-ce qu'on dit? Le verbe arriver, qu'est-ce qu'on fait? D'après vous, واش غنصرفوه مع être ولا غنصرفوه مع avoir? Donc qu'est-ce qu'on dit pour le verbe finir? Est-ce que le verbe finir c'est un verbe d'état? Ou bien verbe d'action. Verbe d'action, bien d'après vous les autres. Wesh هو verbe d'action avant de avoir. Wesh هو verbe d'action le verbe d'état. Finir. Quelqu'un qui a terminé. Donc voilà, c'est une sarah. Le verbe finir, c'est un verbe d'action conjugué avec avoir. Donc on a un verbe d'action. Par contre, le verbe arriver, conjugué avec l'auxiliaire être, c'est un verbe d'être. C'est un verbe d'être. Verbe d'être. Vous avez compris? Donc voilà, pour conjuguer le verbe finir au futur antérieur, on conjugue l'auxiliaire avoir au futur simple. غنصرفوا avoir au futur simple.
J'aurai, AI. Tu auras, AS. Elle aura, A. Nous aurons, ONS. Vous aurez, EZ. Il ou bien elles auront, ONT. D'accord? Ou que le participe passé. Mais regardez la différence. J'aurai, AI. Ranzido, le participe passé. Dièle, le verbe finir. Je vais dire fini. ما غندير لا أقصى ولا بحال هكذا. واش غنزيدو على شي او ولا شنو؟ لي زوطخ. علاش ما غنزيدو على والو؟ حيتاش مصرف مع فيرب داكسيون. ملي كيكون لو فيرب ديال الجمله مصرف مع افوار ما كنغيروش البارتيسيب باسي لا بالنسبه للمفرد والجمع لا حتى شي حاجه. دونك سوا ني اون جونغ ني اون نومبر ما كنغيروه لا مع النوع ولا مع العدد. بحال هنايا غيرناه مع النوع واش فيمينا ولا ماسكيلو، هنا غيرناه مع النوع والعدد. دونك اشنو غندير هنايا؟ اورا اس فيني حتى هي ما غاديش تغير. عندنا اورا هنا اس وهنا اورون وعندنا فيني لا ميم شوز اورون او ان اس فيني aurait et dernièrement auront, ONT ou non fini. Vous avez compris? En plus de vous avez compris, on passe pour l'exercice. Alors, laissez-les sur l'exercice.